Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anagpailingad itinagan ates at taga Ilocos Norte. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Happy birthday kanila kay ko Gerald Tunak from Ruby Janang ti Hong Kong. Ikin kan Bukiran family ti San Roque, Burgos, Isabela. Inang Isabel, Junior, Mino, Maylene, kastamot ni Junel, Noli kan Doris from Orly, Bakiran. Jordan Dagisi kan ni RJ ti Tabuk City from wife Banay. Shout out kada Rodelyn Tamayo, Only Rai kan Jasmine Rivera. Saad kan Tabisola family ti Rojas Isabela from Lin Tolosa ti Hong Kong. Anak ko ada Regine Faye, Roderick, Ezra Jean, Liuliwa kan amin na Kasay family ti Alcala Cagayan from Zephany Kasay. Rumbawa ang Batali family, datatang Jelly, Nazarene, Angela kan Armel from Melanie. Arsenia Bersabal, Josephine Velosa and family ti Binalonan, Pangasinan. Joving Bersabal and family kan Judith Bersabal ti Bambang, Nueva Vizcaya from Binalonan, Pangasinan. Abuan family ti San Antonio from Presi Abuan ti Saudi Arabia. Happy birthday inang Marites Pastor ti Ilagan Isabela from George Pastor. Gutierrez Bautista, Lagmay, Pascual kan Pastor family ti Minosikwan, Mantakdang, San Quintin, Pangasinan. Kastama ti Gutierrez kan Galamgam family ti Prado, Umingan, Pangasinan.
from Ivy Gutierrez. Galaw Rapisora family ti Cervantes Ilocos Sur from Rex Rapisura. Makablaawan pa iti Orpilla family da Kuya Lito, Fernan, Wendell, Michael, Dante, Romelson Kenron from June Cas Orpilla. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Tess. Dear Manang Emmy, umuna iti amin kayat kayo man paya kablaawan iti naimbag nga oras. Sapay kuma tadanunan na kayo to'y surat ko nga adda iti nasayaat akasasaad. May saakmet kadag iti naayat amang tartarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Kunaknog na nayon latan apara dengdengegak. Ngam naingganyo akmet amang ipatulod iti padas ko, taamok ang makaibati dayto iti adal kadag iti dumdumngeg. Ilingad naklaangan manang itinagan at Tess, taga Ilocos Norte. Adan asawak, ngam awan pa'y anak mi manang. Sapay kuma tamapagasatan mo't ama ikanbiyag to'y pakasaritaak. Katapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Talaga ka day, asaan da ka na mapawilan, edi kayat mapasamak si Kates. Kaya't mo di makidon na itinobiyam? Nanang, tatang, nauston kami iti edad. Kaya't minti agdan na. Katapaman ang makaurnong kami, agkalaysa kami ton. Saan kanto nga tang agbabaway? Amumot nga daputot Genubium iti sabali a babae. Tatang, napagsaritaan min day taabanag ka ni Leo. Saan nagbali na parikot kada kami ti putot na? Anak ko, ti pakasaknam laeng ti pampanunutan mi kan ni tatang mo. Saan ababalin adi na sustentuan di ubing? Kan kadarato nga na problema, may papaniti putot na. Masapul nga da kan ayaw. Di ang kitkita dan tulak ta iti ina ti putot na. Ngarod ah. Natural laang dayjay nanang taputot na kat ngarod. Kan may sa, adan sa bali akadundan na ti ina ti ubing. Diya mo kan Kates, kas kalamaw awanan iti lalakay. Nagadumot abaro dita nga awan ti sabit na. Ay ayatak ni Leo, tatang. Maawatan niyo kumamot dayta. Ay, Maala, kas iti dako namod. Adakan iti husto nga edad, tapno ag desisyon para iti bagem. Ay sige, makaambo ka. Sapay kumata saan ka nagbidot iti dayta sinerek mo. Lakay, itay payasaan ka batag tagaray. kasaraw. Talaga na ulaw yun dyan anak mo. Agasam tamaklon na ti amin may papaniti dahil dyan alalakay. Saan da pa ilaan ang gruging agpamilya at dan obligasyon ka? Imbes ko maapara kadakwada laang ti pampanunutan da. Anya nga rod ti babalinta, kat nahustuan nga rodon iti edad akas iti kunana. Saan da mabalin nga agliway amang sustento iti obeng, tamabalin ang maidarum di aman ano kasta ti mapasamak. Aw, saan kit din nga apektadon to agraman di anak ta? Sapay kayat napay ti makikalay sa iti dayda alalakay. Awan saan ba't gayam ang agkalay sa dayda alalaki kantiin na ti ubeng? Ay di babalin da ti agkalay sa adwa. Ay, jak amo bakit? Pinagadal ta nga agpaiso ti anak ta, gamkas ta mo ti pagtinagan na. Alakot ikararag talatan, asapay kuma,
Tasaan ang nagbindot ya anak ta iti napili na apakiasawaan. Naimbag tayo manugot dagiti datakkel mamakidinakan kanyak. Impalawag kumat kadakwada ti amin. Amo ka sanda ka kaya taparakin ka, Tess. Kapot adakit nga rodan putot ko. Sa bagay, saan kumat kid di ida ang mababalaw? Di mon panunutan dayta. Tinapatag, agkinkin na awatan ta, kan agpinpin na tagta. Agyaman nak, Tess. Tanaaklon nak nga orekas to iti sitwasyon ko. Ay ayatan ka, Leo. Isa ang maaklon ko ti amin, maipapankan ka. Di kagdanag. Aramidag ti amin, tapnosan nga agbalin aparikot kada tatiputot ko. Awan problema kanyak, Leo. Basta inyo unay ko, adi mo liwayan ti sustento ti ubing. Dayta ti pangrugyan ti Riri, no di mo itad ti obligasyon mo iti anak mo. Wentes, di kagdanag. Diyak to liwayan nga itad ti sustento ti putot ko. At iti sweldo, Tess. Makamukan to na gumatang ka dagiti masapsapul ta diti balaywan. Kat ti kwartangay nga ipatulod mo iti putot mo, intad mo ka din. Naipatulod kon. Nagsapang nga imawag di lola na itay. Kasya nga minda dya, bakit? Sana makaururay. Basta munang aldaw ti sweldo, nagsapa nga umawag. Bayamon karbangan na day jay, taisukat nga ron timang tartaripato iti putot mo. Siguradun na lang nga pag numnumaran mo't lang tubing dagiti ipatpatulod ko. Ni, apay matakas na ti saom. Amo kami nga dabisyo da dya, bakit? Agsugsugal. Saan mo't ang mapawilan dya lakay, taapaan namat. Saan namat siguro nga isugal ati para iti apo ko na. Amo da mo takasapulan dya ubing, tagis eskwela kat nga rodon. Sapay la kumaa, takas tangag paiso, Tess. Putot ti kaayan ayat ko iti mo na akarelasyon naman ng Emmy. Iso ano mabalin, saan akayat dagiti dadakkel ko ni Leo? Taamangan kanon agparikutak to iti masungad nga aldaw. Talo atawan kami nga agnobyo, katkas na paliiw ko, ititadmat ni Leo ti obligasyon na iti ubing. Iso ti mang susustento, tanakidan nakat nga rodan iti sabali ti ina ti putot na. Dagiti lolo ken lola nalaangan ti mang tartaripato iti ubing manang. Tunggal sweldo, jakmot maliwayan ti mangipan iti abasto, dagiti dadakkel ko. Saya at taimay kamot nagpasyar anak ko. When tao may kumot itad ti para kada kayo kani tatang, nanang. Ay da, mga nodam ako na ni Leo, no umay kapaylaang mangbangtad kada kami. Arig nagasawa kayon. Sa bali ide, ta saan kayo pa'y nga agdundan na. Nanang, napagsaritaan min dayta. Kasmat iti panang sustento na iti putot na. Kat, kumusta ngay mat, anak ko?
Awan ka diti parikot yung maipapan iti ubeng. Awan mo't nanang, takanayon mo't ang maipatulod ti kwartana tunggal sweldo ni Leo. Ay nasaya at nga rod ano kasta. Iso na laeng ta. Ada pa nagdwa-dwa na iti lola Jobing. Ha, apay aya. Kasano kat ada kanubisyo na. Agsugsugal kanumat gayam. Anya, wan nanang, kat amkan na, nga amangan no saan apagnumnumaran ti ubing ti ipatpatulod na. Amangan kanuno pagsugsugal ni bakit. Ay kat amon na ati pudno anak ko. Kaasimot di ubing no saan na apagnumnumaran ti ititad ti amana. Wan nga rod nanang, sapay ko ma, ta saan apudno ti atap na, maipapan iti lola di ubing. Imay itay dito inites, imay nangyag iti kasapulan ta. Naimbag man. Jak namnamaan kay taaring na anak asawa mo time. Isubat ti kunak itay. Amangan kunak no ada maibaga ni Leo no ikan natalat ta iti para abastuta. Kay tanya nga iti kunana. Napagsaritaan da kanubutan ti may papan iti dayta. Nagpadadala ang mga da supsuportaran na. When ngam no alaam ti kwenta bakit. Obligasyon at talaga ni Leo dayjay ta talaga aputot na mutya ubain. Ngam datangay. Saan natamot na obligasyon ni Tess? Ay katamumot di anaktan. Sigon mo takastan na. Naimbaglaangan ata makaawat mo di agbalintong asawa na. Kan may sa adamat trabaho ni Tess. Saan mo't nga agga po ijay lalaki ti itad na kadata. Ay, sa bagay matkit di kat anya nga ti panagkitam ijay anak ta bakit? Awan ka di ti parikot na. Mayat mo't tilangana. Makita mo't anaragsakan na awan parikot na. Sapay la ko mga rod ata awan to ti rumswa parikot da. Kat no kastaman bilang, mabalindan ton ti agkalaysa, tapno legal matan ati pa nagdenada. Kasla na bambanog ka mo't anaggapo iti trabaho. Ay, huwag nga rod. Nagadungan min ti inaramid mi. Agsukat ka nga rodan, apag isunto ang maluto ti pangrabyanta. May sapay mo't dahi bakit. Makabanog ka pampanunutan kan kasarsarita. Asino abakat? Asino kumapay nga DJ Lola ni Ding. Ha? Apay manan aya. Imawag. Dumaudawat man iti kwarta, tadakano ka sa pulan ni Ding, iti pagadalan da. Kahit itid ko lang mo't kwarta da iti nagsweldo ak. Ita, dumaudawat manin. Ni, apay ngay. Saan mo ta maibos sa dagos ti ubing tintad mo akwarta? Diyak manam mo. Sapay na agreklamo ak, apakin nakmat. Saan kalatan nga agtagtagarino kas jay? Ta mga noan niya ti aramidan da pa iti putot mo. Kasi mo't. Sapay saan mo amakitkita ti aramidan da kan kuana? Tess. Masapol ang makibagay kalatan. Tapno saan ang maapektaran ti putot mo? Anyangay, nagipatulod ka kada iti kwarta para iti putot mo. Ay, saan? Marwam da dya bakit? Kaya't na no dumawat at dadagos. Pangala ako mangay.
Jakpay mo nagsweldo. Kat sigurado akagura na kanday jay. Talaga Kaslapay kit di blackmailan na ko na. Tano jak ka no makaitad iti kwarta. Alaag ka no lang ni Ding tasyakon timang taripato. Kasta ti kunana? Uwin, dahi tati pangbutbutog na kanyak. Di naman nga dawatan dyan alaing nga anak na. Linipatan anamin pinsan da dyan babae nga data anak na imbati na kadagiti dadakkel na. Kat, kasano nga rodon? Bayam nga gore. Imbagak mat nyawan pa di sweldok. Ipapilit na kit din. Marikrik nak. Talaga husto ti atap ko. May sugsugal lakit iti kwarta nga ipatpatulod ko iti putot ko. Kunak no awanan ti agbali na parikot mi, maipapan iti putot ni Leo manang Emmy. Ngam dimtang ti kanito, akanayunan matan ti lola ti ubing, ti dumawat iti kwarta, para kano iti apo ko na. No siya kamaysa, umanugot ako man manang. Ngam madi ni Leo, tamarikrik nana, apag pampambarla ang nje bakit ti ubing, taada sa bali apangus-usaran na iti kwarta, nga ititad ni Leo. But-but nga napayan ni Leo, ano saan ama itad ti kidkidawan na, alaan na kanulaangan ti ubing, taison ti mang taripato. Banag, anang buribur matan, ken ni Leo. Itay pa'y apalpaliiwan ka, Leo. Saan ka makaid na? Ada ka di problema? Awan. Alakit din. Maturog kan. Jakpay lang kami nagtuglap. Am mo ka. Saan kan nga aglibak? Asawa nak. Masapul amwak no anya timang burburibur kan ka. Mababay nak namin kan ka, Tess. Inayat nak. Inaklon nak nga oray among nga daputot ko. Oray saan da ka kayat dagiti dadakkel mo. Inlaban mo ta relasyon ta. Kat pagyamanak unay daytakan ka. Kunak naawanan ti rumsa parikot ngam. Adamat gayam. Anya day ta aparikot. Kanayon nakaawagan ti lola ni Ding. Nadyak ka no itad tikid-kid dawan na. Alaag ka no langan ni Ding kat siya kung ti makaamukin ko na. Dayta ka dilaang ti pagparparikutam? Ha? Naglaka ti solusyon na. Alaam ti putot mo. Tapno awam pambaran jay lola na amang butbutang kan ka. Anya? Kasano, Tess? Pangipanak ka ni Ding. Asino timang taripato kan ko na? Siyak! Ha? Dataadwa! Alaamon iti sidong tati ubing. Anya? Saan? Jacket nga ipaako kun ka ta responsibilidad ko. Adon ti pan nakaawat nga impaay mo kanyak sipud inaklon mo ti panagayat ko. Kaya Leo, anak ko matan ni Ding, taputot mo kat nga rod. Asino ko mati pagkamangan na no saan adata? Agasawat antun, isong agtinulong tamang padakkel kan mang taripato kan kuana. Agpaisutes? Kaya't mo nga alaantan iti puderta ti putot ko? Wen Leo, kat nakasagana ak amang aklon kan kuana, kas pudpud no nga anak ko. Ipatag ko ti putot mo, kasmat iti panang ipatag ko kan ka, Leo.
nagsapakan nga may dito'y balay, Tess. Wan tatang, umay ko ito ti abas tuyo, tadapay papanan mi ka ni Leo. Kasta aya. Apay, papanan nyo ayatan eh. Nagsapa kayon samot unay. Mapan mi alaan di putot ni Leo tatang, taag na eden kada kami. Anya? Alain yawn ti putot na iti puderyaw. Wan tatang, kaasi mo ti ubing asaan ang matartaripato ang nasayaat, tagbisbisyon samot di lula na. Kahit sikanti mga sikaso, kasta ka day. Asino kumapay ngay tatang, katsyak ton ti asawa ti amana. Rumbang lang asyak ti mang taripato kan kuana. Arnates, anak ko, daytan di ibagbagak ide. Idi damo, sustento laeng. Ita, ag naeden iti poderyaw. Sigurado ka kaday iti kasta a desisyon mo, Tess. Wan tatang, ay ayatak ni Leo, kat nakasagana akmat amang ipatag kadagiti napatag kan kuana, nang runa unay tiputot na. Ding, manipod ita. Dayto yan ti agbalin abalay mo. Dito'y kan nga agnaed. Tita? Saan kan nga agbabain? Balay mo daytoy. Amin nga ada dito'y kukwamatan. Aramidem no anya ti kayat mo. Tita? Kat no mabalin, kidawak kumakan ka asaanan at tita ti iyawag mo kanyak. Mabalin nga awagan naklaangan iti mami? Ha? Mami? Wending, tamanipod ita nga aldaw, siya kon ti mamim. Di mo't da lola kan lolom laang ti kadwam adim makal? Iso nga ita, adan mami kan dadim. Da kamin ti mang taripato kan mangipatagkan ka. Kayat ko unay, mami? Agyamanak? Tama ka din nakmatlangan ni daddy? Kastamat kang ka, mami? Wending, katsulnitan mi amin ang nagkurangan ni dadim kan ka. Ipatag ka, kaspudpud no nga anak ko. Ding, anak. Nasaya at adakan, Leo. Nag-overtime ka manan. Wan nga rod. Ni Dingay. Adan iti silid na. Nalpas mo't tan anangan. Ang mga numat maturog paiket din taimbagak amarabyan ka itang agawid. Tess, agyaman ka? Ken pasensya kan. Tasi kamutan ti makakaado ang mga asikaso kan ni Ding aputot ko. Anya ka di? Anak ko ni Ding. Rumbang laang asikaswag, akasmat lang iti panangasikaso kan ka. Naggasatak ta si kati nagbalin akata ko na inay ko. Idida mo, talaga nga adan amak ko ang makirelasyon. Gaputa dakit nga rodan putot ko, iti mo na nakarelasyon ko. Kat amangan ko nak, no saan na maaklon ti babae nga ayatek. Ngam, idi nakita ka, ken inayat ka, nakigasang-gasatak. Kat saan ka na paay, takasken ka tinasarakak, Tess. Si kati babae nga narapaap ko nga ikalay sa, kanagbalin na katako na inay ko ititong palbiag ko. Ay ayatan ka unay-unay, Tess. Ay ayatan ka mat unay-unay, Leo. Katap no mapanagnakak tinapod no panagayat ko kan ka. Isagana kon ti amin. Tap no makapagkalay satan iti kabiitan apanawen.
Laang ti sumagmamano abulan, nagkalaysa kamin kan ni Leo manang Emmy. Nagtalinaadmat iti poder mi ni Ding, nga itaket addan iti sekundarya. Nagragsak ariknaan manang, nga imbilang nakapudno nga ina ni Ding, nga uray saan a nagtaod kanyak. Ita agdadagsanak matan, kat imot kon ti umuna abunga mi kan ni Leo. Ni Ding ti magagaran una yan a makakita iti kabsat na. Awanon ti dawatag pay manang taaddan naragsak a pamilyak. Agyaman akunay, to'y pagayam mo, Tess. Pagayam ko Tess, rumbang laeng ama supapakan ka itinaragsak ken nasayaat a pamilya, gapo iti kinasayaat ken kinamanang ipatag mo a tao. Makitkita ti Diyos ti kinasayaat ken kinadalos ti pusom, iso a pinaraburan na ka. Kararag ko nga agnanayon ti kinaragsakyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Mapunan